Number 1. Uma-Asenso. Uma-Asenso. Paghingadayhan magkalain-lain nga paagi para mainuswagon nga panginabuhi. Duro tayuhan Department of Agriculture ngan Provincial Government of Leyte. Uma-Asenso. DYVL Aksyon Radyo. Hello, hello mga kasangkayan, mga paingakulo pa atong nga tanan. Ani naman kita para hiton aton programa Uma-Asenso. Ako'y Chelo Madurazo. Ako'y Mari Chris Variola. Ganyan na nga adlaw, may nakita importante hinduro nga pag-iistoryahan nga, of course, sigurado ako, magiging exciting. Ngan magkaka-interest ka mo kay pamati ko Damo good ito nagbibiling hinsugad hini nga paagi hiton pagtanom. Correct. Oo. Di interesting kay siguro dako gyap iniya nga buli ga iyo kun magnegosyo ka mo. Oh, di good la negosyo pati gihapon pag iti mo stress. Kumbaga na stress ka siniguro. Oo. Pwedeng ninyo buhaton. But before that, aton anay i-greet ito na aton mga listeners sa pagkayana. Kumusta iton aton mga regular nga namamati sa opisina iton Provincial Agriculture. Pati gihapan aton mga always listeners and viewers Ka-AksyonRadyo Tacloban ha mga taga-kapitulyo maupay nga kulo pa iyo dida. Ngan hiton naton na nga tutob hiton mga munisipyo, mga lugar nga naabot hiton signal hiton DYVL. Good afternoon everyone. Live kita yan ngan ha Facebook pages gihapon labot la hiton radyo. Facebook page iton Aksyon Radyo Tacloban DYVL ngan hiton ira YouTube channel. Yes. Kung baga nakikita niyo ha screen amo na Tutulo kami. Tutulo kami. Tutulo kami. So Oo. may da kami mahusay nga bisita yan So, ito natong topic mga kasangkayan, pamatigod kita kay para hiton mahilig magtanom. Pwede ini. Ito natong topic yan is about edible landscaping. No. Edible. Maram na kamot edible. Pwede makaon. Landscaping, ito nato namang gudla na hababaruan nga. Agi magpapalandscape ako didihiton akon balay. So, ito nato na dito na huna in mga tanom nga mga ornamentals, mga ano-ano dida. Pero yan na. Oo, pampahusay. Pero yan na, mga kasangkayan. Ito naton pag-iistoryahan, diri la pagpahusay. Ito naton landscape, ito naton bungsaran, ito naton backyard, kundi makakaon gihapon naton. So di na naton paihaon pa. Pakilala tatat bisita mo. Yes, papakilala nakon. Hi Ma'am Doris Quieta, usa inihiya nga agriculturist, horticulturist, ngan amon yan na provincial Provincial Coordinator iton High Value Crops Development Program. Good afternoon imo, Ma'am Doris. Good afternoon, Chelo, and good afternoon, Marquis. Dako na akong pagpasalamat to be with you this afternoon. Og sugad man gihapon, hantanan nga mga namamatihan listeners hini nga sing pa man naglalawod-lawod ning bugos nga Eastern Visayas naabot ini nga signalis og sugad man aton mga parag-uma og mga plant enthusiast. Good afternoon. Okay, so nakita na niyo mga kasangkayan, ito naton bisita ngan ayaw gud busy inihiya actually may ada inihiya na meeting kanan inihiya PCIP kakao ginambush ni mo ginrabot la anay namong pakadi kay 30 minutes man lang ini. So Ma'am Doris, ano ini nga ginsisiring nga edible landscaping? Sumahan imo ginyahan kanina ma'am, it's more on kung magsin ka magla-landscape kita, gina-arrange naton ang aton mga tanom para kumbaga blessing ha atong pangitaan. And then if you see naman edible ang nakakaon. Correct. So buti pasabot
aton i-arrange ang mga nakakaon naton na mga tanom. Pero bisan diri nakakaon, there are also other plants na para gihapon mao pay pagkitahan garden, placing gihapon ha atong pagkita, nag-a-add-on gihapon kita mga ornamentals, and some others are also like herbs and spices, and also others are those pest repellent nga mga tanom. Okay, oo. So, kumbaga, parehas good lang na ito nagga-garden ka. Pero kay kung nagga-garden kita, kumbaga, nalat tumubo dida, nalat aton itaysok ko. Bisan la igsasapit-sapit. Oo. So, ini yan na may beauty. Oo, with beauty, good talaga. So, ano itong panuyo? Kumbaga, for example, kami. Agi, guti agad akon area. Gusto ko inihin, karuyag kuliwat makakaonhin mga utanon nga aadala dida. Oo. So, iton purpose good iton edible landscaping. If you think to go on gardening, especially ha mga home, gusto naton na ang atong garden mo pay pagkiton because as you have said, ang gardening is also an anti-stress, di ba? Yes. Oo. So first na imo bubuhaton is ano ang imo daily vegetables nga imo pwede ka gusto nimo kaunon. Oo nga, madali la ba nga you don't have to go to the market nga imo mapalit ka. And then aside from that also, ano imo space? Ano kadako nimo space? Kasi alangan naman magbutang tagdamo nga vegetables tapos ano imo space Guti gamay. ay, parulaha din nga lamisa. Oo. Bisan parehas sa nga lamisa, bisan ano kadako. Pag magsiring ka nga magla-landscape ka, it's just you're going to arrange the plants. Okay. Oo. Bisan ano hiya kadamo, ano kahaluag, ano kalagan nimo area. Kumpara ha imo that area is gusto nimo na hiya ma-improve, ma-improve hiya. At the same time, makukuhaan gihapon naton daily naton nga like vegetables nga di naton iga-uproot actually right away. Ito maiban-iban la. Oo. Kumbaga, baga kalahiton papalita ako kanan 5 nga kuan. Correct. Ay, Kasi see, makuha la, Makuha. kumbaga kailangan nimo Oo. madali la. Amo manggod ito't maopay basta tanom. Pero kung hayop diri manggod masering ka nga adilanit akon nga Diri tiil. pwede kay Kukuha na yung barahibo. damot makuruhay tayo mo. Bisan pala not baboy makurigo din niya. So okay, amo na ini. Labot lahiton na kadako. Amo na init aton gin ko konsiderar kung sano ako karuyag nga magkaadahin landscape, edible landscape. So iton akon lugar. Ano pa iton aton itangay hinumduman hiton karuyag nimo mga factors ba nga imo labot lahiton kadako. Okay, ang first nimo syempre kadako. Ang location. Okay. Kasi ang location is very important kasi kinahanglan an imo tanom especially mga vegetables na iiguhiya hiton adlaw. Okay. Oo. Ay, okay. Oo. So you also have to consider ano nga tanom, ano nga vegetables itnaang hiton dida. For example, if may iguton yan adlaw, pwede ka magtanim ng broccoli, cauliflower. Kasi may dakita mga varieties nga pwede na. Pwede na to nimo liwat magtanom kahin iba-iba nga klase nga lettuce kasi gusto nimo an imo dida garden is iba-iba ang colors. Wherein ang lettuce we have different varieties. Oo. So another thing also is gusto nimo ba nakambod? Oo. Kasi pag nakambod kinalang kan trellis dapat diri ada atubangan. Kasi makaka-shade liwat hiya han mga iba nga tanom. So dapat dito niya ubos. Haluyo, haluyo. What if ang imo area naman is waray fence? So you can use also malunggay. Nga himuon nimo nga fence. Live fence. Live fence. Para pwede ka makakuha laliwat tidahin utanon. Nga din mo pupudlon. Correct. Okay. Oo. Oo. So damoan pwede nimo mahatanom as I have said, basta provided nga kinahanglan maaram ka nimo location, maaram ka hiton na igubayat adlaw o diri. And because another thing also, may ada mga vegetables nga di lang kaya pwedeng expose sa sunlight. May mga vegetables liwat nga gusto niyan expose la liwat sa sunlight. And another thing you also have to consider is ang imo area dapat well drained. Dili na babahaan. Di nababahaan. Kasi kung nababahaan, patay ti mga Patay. tanong. Oo. Sugod daw yan nga di kita nasabot na uran dayon. And another also dapat
waray mga hayop like mga dogs, mga cats nga masulod. Mga manok. Mga manok. Especially like dogs and cats because pwede ra magpupo dito ng imoy area. Amen. So, dapat naka-fence ka. Because remember, kakauno nito nimo. Especially if you're going for leafy Mga vegetables. salad-salad. Oo, mga salad-salad. Di ka na beto nagpapanit. Oo. So, Pick up, pwede mo dahil niya makaon, limpyuhan lang tubig. yeah, So, yeah. oo. So, amo itong mga konsiderasyon, mga kasangkayan, kung magkaruyag nimo itong edible landscaping, may dabah ito inin, may dabah kung ano nimo nga shape, kung ano nimo, may dabahinin. Yes. Kung anon imo gusto mo heart shape, Okay. Oo. gusto mo Depende nga, lang. dependihan imo, kumbaga, first is you'll have the planning. Dapat magdo-drawing ka. Ay, drawing. Oo. Oo. Ano di mo gusto Oo, landscape? Oo. Kung makita ka mo iyo screen, mga kasangkayan, may ada ito dida, ano tiya? Layout. Layout. Oo. Sample, ano iton. Sige daw, kitaon naton. Yan. Okay. Oo. Ato nga layout, kung baga daruda ko na adado, kay bagan may fish pond kasi hiya. Pwede man ka pwede ka kasi may tinatawag itong gamay lang nga yabisan, you can have to buy to kasi kung butan nga ni duha lang nga isda. Oo. Ay, oo, good man, ano. Or you can also have ornamental fish. Ay, Like, oo. because ang ornamental fish would also add on beauty han imo garden. Correct. Oo. Oo. Kay- Basta ada lahat taas. Oo, kinahanglan a little bit elevate. And remember, dapat very accessible ha imo mga cat, ha imo mga dog. Mula liwat. Kay mauna Oo. pag-harvest. Mauna pa hiya pa kabusog. So may dabahin ni mga types, kumbaga karuyag ko nga, agi waray gad ako lugar, karuyag ko pwede la ako itong mga container la. Nga, can be ba iton? Pwede ba ito? It's very Mag-edible. visible. Oo, so ganito't mga urban, mga syudad. Yes, you Oo. can have. Because if you'll try to kung gusto ka manice an imo garden, you can have naman makaka-recycle ka like may buho ka nga kardero. Okay. Oo. Oo. Kung gusto mo nga colored pwede nimo i-paint. Oo. Pwede nimo naman here butahin mga design. How about mga pet bottles? You can put like magkuang ka la, maghimo ka lahing kutay, ipamitay nimo mga pet bottles. And you plant also like lettuce, different varieties. One line, different, another, let's say it's maroon, another one is yung corly, and another one naman is, pwede naman siya petchay, another one is kangkong. Ang pag-color-color good la ini. Kumbaga, masaring kaagi, maopay good ini nga tanom. Pero, pagkita nimo puro ngayon ini o tanon. So, dagod ini han iya beauty han imo pag-arrange. Yes. Oo. Paano Yes. ma-manage? Oo. So for example, ano iton pwede? For example, kada ko ang 2x2. Ano iton pwede dida naton mahabutang hitong 2x2? Ha imo 2x2 of course. Pwede man ka imo, let's say, ha imo corner no, provided na igyan adlaw no. Pwede ka magtanom da maduha ka puno nga cucumber. If Ay, you like pipino. cucumber, oo, Oo. pipino. May And trellis then, ito. Oo. And then inside naman nimo, igbutang nimo, itanom nimo dida magkuang kahimbaldi, butangan nimong tanglad because you're using the tanglad. And then it's also a repellent sa mga mosquito. And then magtanom ka gihapon hiton, let's say, usa ka planggana. Magtanom ka dida og cabbage if you want. Pwede. Oo, magtanom ka broccoli, cauliflower. Igbutang nimo mga containers. Okay. So, Pwede. dagod la ano itong pagpapay-upay. Tapos pwede gihapiya mga ginamit na niyo nga of course bisan di rin na niyo nagagamit like it mga burtangan ng tubig Wilkins pwede ito niyo magamit mga 1.5 na mahiligin soft drinks pwede gihapon. Another also na pwede na ako ma-share ha iyo. Kung hain ka mo pwede makapalitin mga barato and then different materials na para imo edible landscaping limited imo space. Pakadto ka mo hiton nga ni nga nagmagbabakal na may mga baligyang tawag ito Mga nga. patungan. Mga patungan, Oo. oo. Junk shop. Junk shop, Yes. oo. Mag-enjoy ka dito kay damo dito iton mga boxes. Oo, like Mga na mga shoe affordable na, boxes, okay, oo. dun. Kinilo tag 2, tag 5. Kardero, mga tires nga pwede nimo magamit. Ato ko dito nagsha-shopping kung gusto ko. Oo. Magla-landscape ka. So, Yeah. okay, nagla-landscape man gihapon ini Ma'am Doris. Oo, ma'am, kay Oo.
di ko talaga yung kilala pa himam Doris. Na-attract na kita era dito balay. Kay tungod iya flower Oo. nga nakakuan. Pag agi niyo di daha may kalugkog nga Oo, mga oo. damo, nga mga bougainvillea. Na nag-bloom. Iya ito. Iya Oo. ito. Oo. So, eto nga mga cabbage, mga cucumber, di rin ko din hira magkorontra. No, dere. Oo. Dere ito nila. Kay, di ba, sa gihapon ito nga, kinahanglan ti mo tanom, di rin ko diraan, di ba may adaman ito nga, Antagonistic effect. oo. So, ano pa ito na aton gusto igtanom? Itong sibuyas. Nga. Sibuyas, oo. Even sibuyas nga lasuna. Pwede kami to, lasuna, sibuyas, pita magtanom, in ahos. Kasi everyday we use that one. Oo. And then, mga herbs, like tarragon. Tarragon. Tanglad. Tanglad is for spices. And then, di ba ang luya mahal? Oo. We can also plant that one. Kasi pwede kita pumalit na merkado at nga naglalabog na. Lalabog na, Oo, yes. palit ka oo. ng cheese, ibutang na yung mga container. Another also is the turmeric, which is turmeric is damo ang gamit, anti-cancer, and then antioxidant, whatever. And then another also is magtatanom ka gihaponin like tomato. Yan. Oo, kasi ang Oo. tomato, pwede man imong himuanhin vine, ti paigbaw lang, nga ma-straight lahiya. Mm-mm. Oo. Another, ang tangkong. If you're going to plant tangkong, makat ka man la ito. Oo. As I have said, like sa mga friends na akong recommend na akong, if you plant lettuce, do not harvest it right away. Kuha la ka mong dahon, dahon igkakarukat la ito niyo. Matubo na la tiya. Matubo pa man ito kasi. Because you don't have to replant and replant and replant para sa ato ng mga busy. Oo. Makatanom kita baya. Baya. Oo. Bunyag-bunyag la, Kikitaon di ba? na la. Kikitaon na la. Oo. How about mo, kumbaga gusto ko magkuhaning kamote, possible ba ini? Ganas. Yes, possible. Oo, dito. Iba-iba ba Bisan- ya itong oo. dahon, di ba? Yes, oo. May ada itong variegated. May the pink nga dahon, may the light green, may the dark green. Oo, iba-iba. Tapos may gagmay kinarawsi. So pwede gihapon to nimo even if you are intended to plant for the purpose of tubers, although maabot la to niya mga 3 months. If you're going to plant it, darudako na lang kanang sakon simento or sakuhin inihin bugas. Bugas. Oo. Kay para later on pwede ka maka-harvest Hiton ng unod. unod niya. Oo. So ang imo pag-harvest di rin naman nimo ipupul. Kung ano lang pwede man nimo kat-katon. Okay. So you can cut, di ba? Kuhaon nimo ang darudako. Siglat imo Siglat trero imo, trim. oo. Oo. Basta sige lagyapit mo harvest. O kumbaga, kuan hiya bagan refrigerator hiya nga ada ito nimo bungsaran. Pero maupay laan ka arrange. Yes. Oo. So, may na ba kinahanglan itong soil niya? Of course. Because if you're going to plant, especially yung mga containers, no? It should have a higher content na tawag natin nga organic matter. So you can use naman mga organic fertilizers wherein ang aton office actually 'di ba they are selling the mix. Oo. And then pwede naman kamo gyapon magamit hiton, let's say haiyo balay, mga trimmings sa vegetables. Ang mga sobra-sobra. Oo. Like panit hiton carrots, mga panit-panit, ayaw niyo ilabog. Pag himo la kamuhin, pagkuan na kamin guba mga baldi, butangin niyo hin soil and then didto niyo ibutang it pundo. And then you just water lang niyo gamay lahi nga water because ang soil nga bubutang niyo, there's an active bacteria nga magdi-decompose hiton. Hiton nga mga trimmings nato na vegetables, mga peels, mga panit. So later magagamit gihapon nimo ito as organic fertilizer. So, another thing also is the eggshells. oo ka ng bunay. Oo, Iti ba ito damo adat basurahan? ginabasurahan. Pila dayon. So before niyo hapin, pwede mat niyo hugasan, ibulad, and then dukdok, ibutang dito. Calcium ito. Iya. Ito't imo tanom. Okay. Pwede. So, mga practical tips, mga kasangkayan, ini nga ginahatag haaton yan ni Ma'am Doris. O, siguro yan na, ito naton mga namamati, nagkakaada na inihin idea. Kung tipaunan, nga ito nga mga nakatiwang-wang dida, nga mga surudlan, nga mga bakante, nga mga tuna, how about paupayon ini naton? Pero, ito naton gamit, ito magagamit naton pagkaon. Oo, di ba? Di na kita makatuha merkado. Labi na kung madali-dali naton igpikla. Like it na mga petshay. Madali-dali la ito. Pwede man kang makaaron mga seeds. Mga mau office. Bisa na amon opisina pwede ka makadao.
So, And another also, just want to share this one because I was just reminded, an aton mga kiniris ngayon nga bugas. ang bugas, Every yes. day, Oo, nagluluto everyday kita. nagtutuon kita, pero may Nagtutuon. may kiniris. Oo. So, kung magkiris ka haaga kutob gabi, imo ito niya tirukon. And then the following day, kuhait na ba? Following day, di ba may nalutaw? If you can observe. Oo. You have to remove ito nga nalutaw. Oo. Because that is the starch and also the sediments. Ayaw itong ig-appeal. Kaya if you'll try to observe, kung ani mo kiniris, idirekta ni mo nga dodayon ng tanom, pag bisbis, it ka later on tumawat ng simento. Ay, kay may adabusag. Oo. Because it's a starch. May Nasisimento starch. hiya, nabagtik. May dahiya arena. Itong Oo. aton Mapatay kiniris. ito, kay waray na aeration. Di na nakakaginhawa. So, kung magamit ka mo ito, igkuan niyon overnight. And then, remove and tap. And in between lang niyon yung gagamiton. Okay, ambot nga lang nga tubig, Yes. mga kasangkayan. Ayaw itong bawbaw nga nilarom. Nilarom. Oo. So dako gihapon ngayon itong gamit. How about itong mga sobra-sobra naton nga pagkaon pwede man adto i-compost na ano? Diri nga tanan. Example, if you're going to compost, okay lang ito kung linawagan. Oo. Never nga may da oil. Ay, ang mga prito-prito. Oo. And then also those nga may ada mga maaslom, mga vinegar. Kasi there are some bacteria di yan makakatolerate and it will die. And ang oil naman talaga is definitely. very good. Oo. Kasi it will seal. Makakasil iton hiya, iton oil. So, for example, itong pag-arrange iton aton tanom. Iton may mga rule ba hini or haimo based on imo experience. For example, iton imo igtatanom kamatis, tangkong, pitsay, tapos ito nga ni nga sibuyas, nga dahon, and luya. Ano't pag-arrange good ito haira nga tanan? Ano ti mo unahon? Ada kahabot nga matanom? Ada kahaligid matanom? Madepende kasi ang imo area. Ang imo area is open. Open hiya, may ka-area. What you will do is, kitaon nimo hain dapit ang direction ng sun. Oo. Kaya always remember, dapat equally makaka-receive hira the same amount of Sun-loving at tura nga tanan. Tanan nga sun-loving, oo. Kay most of our vegetables sun-loving. Kasi pag diri nga ni maka-observe ka kasi hitong tanom nga kulang nga niya nare-receive nga sunlight, ang dahon niya is either manipis or aniya pagtubo is natugsoy. Oo. So, kung ang imo based dito ang imo layout, gusto ka may the round, may the accent. Gitatawag ka nga accent. Or gitatawag niya nga focal point. Oo. Gusto pagkita nimo, gusto nimo amo rin makikita. So you can start at the center. Okay. Mas higher ang center. Oo. And even you can add ornamentals nga may color. Kasi ang imo da is you want to go on landscaping. You want it to make it beautiful and pleasing para imo mata, di ba? Correct. So, okay, ha center may daka red ang color. So ha side, kung round ba na nimo, ang imo gusto ka green. Pero dapat a little bit taller. Okay. Oo. Pero Pero it sunod. oo. Example, you want to plant ha center, may daka ornamentals. Ha sa side gusto ka handahon ahos, oo, sibuyas dahon. And then nga din naman naubos, ato ka na matanamhan mga lipi. Okay, haruhag bubo. Haruhag-bubo. And then, if you want to plant naman, if you want naman to plant like ginger, kasi ang ginger kasi rhizome it's going down. ubos. So, dapat ang ubos naman nimo, isisipart nimo kasi mas matagal hiya ma-harvest. Remember, ginger will be harvested 8 to 10 months. Maiha ito. Oo, maero iya hiya. So, amo hiyat mabibilin. Oo, Kumbaga. ngan diri hiya liwat na ayon hiton mahulos perme. Because it's a rhizome adto na ilarom. Pag mahulos perme, madudunot iton. So, kung nagpermente ka nagtutubig nga dot imo mga iba nga crops, ito hiya. Diri to niya. So, crops nga diri mga water loving should also be separated. They should be planted in another Urus sa area. lahira, na mga diri magpakitubig. Oo. Asya ngayon. So before you do the edible landscaping, know your plants. Kinahanglan kilala nimon imo tanom, kinahanglan maaram ka kung ano ni requirement. Correct. Diri pwede yung katanom-tanom lang. Okay, kung magtanom-tanom ka la, okay gadla, pero diri nimo
ma-achieve ang imo gusto ma-achieve. Na edible landscaping. Diri talaga, oo. Kay madadaot ang iba. Oo. Damage. Tapos, ang iya arrangement, kinahanglan, anong imo gusto talaga para imo. Kasi it might be, an amon concept is different from the another person ang iya concept. Oo. Nga ano't makakalipay ha iya. Damang good ito na haimo ano. So, depende ha aton kalugaringon kung ano tat karuyan. Ano tat karuyag. But you should always be guided by the principle. Asya ngayon ini iton edible landscaping. Kumbaga, parehas la ano, kumbaga mga ornamentals, ugaring naiiba kung hiton pag-aalaga na. Ano? Depende aton image na karuyag gihap. Asya. May da ka ba advice iton aton mga mamaratiya na kung paunan o nga makakalabot la nga makakapaupay, makaka-improve iton era dito nira gawas ito nira balay nga magiging negosyo gihapon nira. Yes, because if may ada kamo mismo may ada kamo kanan natawag nga edible landscaping. Nagla-landscape na kamo, edible pa hiya. And then kung diri diya sugad kadako, and then like you go on organic, edible landscaping. So first is you are sure kung anon imo ging kakaon. Correct. Secondly, if you're going to market, diri ka kukurian because ikaw mismo makaka-testify nga this is a clean produce. Malimpyo inihiya. Waray gud ini Waray iniya mga tinatawag nga tawag ini mga inorganic chemicals. We can use organic chemicals, but it's another issue if we use inorganic chemicals. Because we all know, pag gumamit ng organic chemicals, diri ito yung madali-dali mawawara. Oo, dagon oo. May dito niyan. And another thing also, if we're going to buy outside na di kita maaram kung ginano. Yan. Correct. Are we sure that it is clean? Yes. Di kita maarang kay wari kita ditong pagtan. Amo na. Oo. So pag ikaw, if you go on that sa edible landscaping and you make business with it, make it sure that you produce it clean. Correct. Kasi ikaw mismo din mo makakaya ang demand. Because now everybody is looking for a clean food. Oo. Bisan nga ni kita, di ba? Bisan kita, oo. At least makaka-testify kita at kalugaringon na this is a clean food. Asya la balitaw ano. So, kumbaga dituhan panahon pandemic, mahilig magtanong mga ornamentals, Oo, mga ano. so Dapat ito, nga ni adto ano, mga plantita. mga sinisiri nga mga edible landscaping ang aton ging gagamit kay makuri ba ya makagawas. Pero diri pa ito late. Pwede pa kita ito yan na? Yes, Di labi ba? na nga nagtitika mahal at mga utanon. Correct. Titikawaray na kita tuna. Titikawaray na gihap, correct. Oo, kasi pa, ang Ginoo man na maghimon tuna, pero ang mga tao, mura pa mahuman pag hinimon tawo. Oo. Balit, tinuod good man iton. Real talk. Oo. So, kumbaga, labi na mga natika mga urban areas, ini nga container gardening talaga. Kumbaga, mo din it naaangay. Pero, ibahon laan pag-arrange. Yes. Oo. Diri la iton nga baga paturapak la nga di naman gudti di dagko. Paprata si tiya kahalaba. Kay actually di ba nakakainganyo ba ya kung maupay iton kaayad, di ba? Makita ka pala yung tanong nga Paggawa- very attractive. Paggawas nimo, makita ka natin mga ta na maginoktok ka, late ka. Oh, diri na gud nasulod. Ada na Napawala kasi nagkikinita. ni to stress. Example, if you have herbs sa imo mismo gawas no. Pag abot nimo, one of the calming tea is from herbs like tarragon, you mix tarragon and then mint. Oo, iton, marasa ito. Mangangaturog ka, ma-relax ka. Oo. So hain ka man, you don't have to go out, you don't have to buy a packet of tea. Oo. Mabanggi ka na lang. Mabanggi ka na la. Madali na lang di mo pagkuha din. Pagkuha. Butang na lang mapaso nga tubig. Mapaso nga tubig. Oo. And then if you have also like the lettuces in your garden, makuha ka na lang dahon, may kanadida bread, imo na palaman. Yung palaman mo, yung kamatis. Or Kamatis, kung gusto cucumber. mo madagmit. Social. Di ba, oh? So, very practical nga na kung ang gihapon hiti mo kalugaringon kay
kumbaga nakaka-boost ito, kumbaga very lonely ka, kumbaga bigo or sawi kagud yan na nga panahon, makita ka lahiton imo edible landscaping hala pag hinangrabon Pag istorya na pag mo. panguha na la dida ngan magkinaon. Yes, mga kasangkayan, baga sakto na ba ang aton oras? Oray la sa buta. Oray la sa buta. Baga la kami din nagero istorya, but I hope nakakuha kamuhin mga practical, very practical nga ideas, hini nga teknolohiya hiton edible landscaping. Kaya actually kami maihan na gud kami nagbibiniling an RP, resource person hini nga edible landscaping. So, ikaw gud an amon na anuhan kay damo tun imo experience iton mga landscaping, mga ornamentals, mga edible landscaping. Tapos diri gud ha books iton imo ideas kay ada gud imo na gud na experiensyahan. Yes. Oo. So iton mga challenges hiton as an edible landscaper ngan ako nga gusto ko challenges nga kaya la or baga makuri. Habago pala nga. Oo, mga bago pala. Primero, haaton nga haaton aspect lang, nga that we are aspect. working is time. Correct. Oo. Oo. Kasi ako, I've been a farmer since when I was in college, nagpa-farm na talaga ako. Farmer agriculturist. Oo. Nag-eskwela pala ako, nag-separate na akong balay, third year college ako, nag-adaking garden. Oo. And then, even I planted roses actually. My first is I planted roses, that's 800 kapuno nga roses. While I was studying in third year college, kay makikwarta man ako. Oo. Kay waray man So, gud kinala makitindi. maka-income. Oo. Waray man gud makibato. Oo, makikwarta ako. So, and I also incorporated, gihapon ako ornamental fish, pan-aquarium. Oo. Kasi duhaan imo. Plus, another is fruits. Like, I also planted mga papaya, and also planted vegetables that time. Because, if a family will go sa imo area, ang mga bata makadto fish. So Ang mga lagas-lagas, mapakadihan fruits. Oo. Oo. Tapos ornamentals naman, ini nga mga average natin, di ba? Okay. So, if you're going to start, first is you have to set your mind. Nga talaga, amoy nit akong gusto. Interested ka. Kay bangin, pakatikang lani mo, baya. Baya, oo. Oo. Correct. Kay makapoy. Wari Amo na. oras. Oo. Oo. Ay even kung naabot ako, let's say, yan na nga working ako, even yan naabot ako office, nagpa-plant ako. After sa office, nagpa-plant ako. So ada gud ito na imo dedikasyon. Oo, ito na imo oras, ito na imo dedication, ito na imo passion. Yeah. Passion is Kasangkayan. number one. Oo. So, ato ito naton mga practical, very practical nga tips kung karuyag naton nga mag-edible landscaping ito naton mga lugar. Pero damo pa dito naton ni istoryahan tungod kay guti ay manggulay ito naton oras mga kasangkayan. Oy, may dadidi. Sir Dudes Mesurado is watching us. Good afternoon, sir. Live kami yan So adihi Doris amon guest. Usag gihapon inihiya nga nagtitinanom. Okay, amulaan ay adto ito naton mga impormasyon nga mahihahatag ha iyo yan nga adlaw September 16, 20 and 25 hangaran han Department of Agriculture pinaagi kan Regional Executive Director Andrew Rodolfo Orais, ha Provincial Government of Leyte naman kan Governor Carlos Jericho Pitilla through han opisina han Provincial Agriculturist ka Ma'am Imelda Shivert, haamon mga naging kasagabay di diha technical side, haakon mga naging kausa gihapon yan Ako yung Maricars Fariola. And I'm Doris Quieta. Nga ko naman, Hichel, Madiraso, salamat, ngan maupay nga kulog. Uma-Asenso. Uma-Asenso. Mababatian ni kada Martes nga Huwebes alas 2 nga dahalas 2:30 haytun kulop. Dinhila ha DYVL Aksyon Radio.